Чӑваш Ен наци телевиденийӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вырма хӗрсех пырать. Республика хирӗсене кунсерен 400 ытла комбайн тухать. Кӑвак беретлӑ каччӑсем Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче пухӑнчӗҫ. Паян сывлӑшпа десант ҫарӗсен кунӗ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине кӗрекен спортсменсене республика Пуҫлӑхӗ стипендипе хавхалантарать. Чӑваш Енре ун пеккисем 173-ӗн. Кӑрлач ҫӗртме уйӑхӗсенче Чӑваш Енре 10 500 ҫын пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 693 ҫын ытларах. Мӗнле сӑлтавпа кӑтарту пысӑкланнӑ? Ҫак ыйтӑва Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче уҫӑмлатрӗ. Кӑрлач тата ҫӗртме уйӑхӗсенче уйрӑмах республикӑра вилекенсен шучӗ ӳсни паллӑ. Тӗп сӑлтав – кӑшӑллӑ вирус. Каварлӑ чир паянхи кун тӗлне 1736 ҫын пурнӑҫне илсе кайнӑ. Юлашки талӑкра 8 ҫын вируса пула вилнӗ. Шӑрӑх ҫанталӑка пула та ватӑсемпе чир шала кайнисен пурнӑҫӗ татӑлни паллӑ. Ҫавӑн пекех чӗрепе юн тымарӗсемпе чирлекенсем, эрех-сӑра ӗҫекенсем, хӑй ҫине алӑ хунисем чылайӑн. Ытларах Ҫӗмӗрле хулипе районӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Комсомольски, Пӑрачкав, Хӗрлӗ Чутайпа Красноармейски районсенче вилекенсем йышлӑн. Халӑхӑн сывлӑхне упрас, вӗсен пурнӑҫне сыхласа хӑварас тесе республикӑра чылай ӗҫ-пуҫ туса ирттереҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Сыхлӑх эмелне хальлӗхе 255 пин ҫын янӑ. Анчах та чир тӗлӗшӗпе иммунитет аталантӑр тесен Чӑваш Енре пурӑнакансен 60 процентне вакцинацилемелле. Ку кӑтарту патне ҫитес тесен тепӗр 333 пин ҫыннӑн сыхлӑх эмелне яртармалла. Ку мурпа чирлесе ирттернисен сывлӑхне регионта пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пӗлтӗртенпе 2821 ҫын реабилитаци тухнӑ. Паян 124 ҫын санаторисенче сиплев курсӗ илет. Тепӗр 188 ҫын хӑй черетне кӗтет. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен асӑннӑ амакпа чирлесе ирттернисем диспансеризаци тухма пултараҫҫӗ. 18 ҫултан аслӑрах кашни ҫын сывлӑхне тӗрӗслеттерме пултарать. Чи малтанах йывӑр тата вӑтам чирлисене диспансеризаци тӑвӗҫ. Ҫакӑн валли республикӑра 38 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен пӗтӗмпе 26 000 ҫын хӑй сывлӑхне тӗрӗслеме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Редков. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем уяр ҫанталӑкӑн кашни сехечӗпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗтӗмпе кӑҫал 303 пине яхӑн гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑна ҫулса тӗшӗлесе пухса илмелле. Ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗшӗ тӗлне 95 пин ытла гектар ҫинче ӗҫе вӗҫленӗ. Ку палӑртнин 36 ытла проценчӗ. Пахча ҫимӗҫ пухса илмелли вӑхӑт та ҫитнӗ. Кӑҫал вырмана ҫӗр ӗҫченӗсем иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан эрне маларах пуҫӑнчӗҫ. Утӑ уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче хирсенче комбайнсем ҫӳреме пуҫларӗҫ. Тухӑҫлӑхӗ пӗлтӗр 36 центнер ҫурӑпа танлашнӑ пулсан кӑҫал гектартан вӑтамран 21 центнер ҫурӑ тухать. Сӑлтавӗ ҫанталӑк типӗ тӑни. Хальлӗхе 204 пин ытла яхӑн тонна тӗш-тырӑ ҫапса тӗшӗленӗ. Ку енӗпе Канашпа Елчӗк районӗсем малта пыраҫҫӗ. Ҫӗрпӳ, Улатӑр тата Канаш районӗсенче тухӑҫ гектартан 25 центнер тухса пырать. Кунсерен республикипе 397 трактор-комбайн вырмана тухать. Уй-хир карапӗсен шучӗ пӗтӗмпе хуҫалӑхсенче 814. Ҫакӑ кирлӗ пулсан виҫ эрнере вырмана пӗтӗмпех вӗҫлеме май парать. Пӗтӗмпе кӑҫал тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса 1 миллиард ытла тенкӗлӗх 680 единица транспорт туяннӑ. Вӑл шутра 216 трактор, 34 комбайн, выльӑх апатне пуҫтармалли 5 комбайн. Ҫӗр улми кӑларма та вӑхӑт ҫитрӗ. Хальлӗхе ку ӗҫе Елчӗкре пуҫӑннӑ. Пӗлтӗр ку вӑхӑт тӗлне 18 гектар пулсан кӑҫал 3 гектар вӑя кӗртнӗ. 2020-мӗш ҫулта гектартан 333 центнер тухнӑ пулсан кӑҫал ку кӑтарту 220 центнерпа танлашать. Паянхи кун тӗлне 66 тонна ҫӗр улми пуҫтарнӑ. Ултӑ районта хальлӗхе 922 тонна пахча ҫимӗҫ пухса илнӗ. Ҫак вӑхӑтрах кӗрхисене акма ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. 105 пин гектартан хальлӗхе ҫуррине ӗҫе кӗртнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Редков. Ялта пурӑнакансен ҫуллахи тапхӑрта ларса канма чӑн та вӑхӑт ҫук. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӑрӑ суханӗ ҫитӗнтерессипе чыса тивӗҫнӗ Патӑрьел тӑрӑхӗнче пулчӗ. Хӗрлӗ Ялав хуҫалӑха ҫитсе пысӑк тухӑҫ илекенсен вӑрттӑнлӑхне тӗпчерӗ. Сӑкӑтра пурӑнакан Вера Карикова кашни ирех тӑван ялта вырнаҫнӑ хуҫалӑха васкать. Кунта кирек хӑҫан та ӗҫ вӗресе тӑрать. Ҫуллахи тапхӑрта ҫанталӑк уяр тӑнӑ чухне вӑл ял ҫыннисемпе пӗрле вӑрлӑх сухан пуҫтарать пулсан, ҫумӑрлӑ чухне вӗсем сортировка ӗҫӗпе тӑрмашаҫҫӗ. Ҫак ӗҫпе ултӑ-ҫичӗ ҫулта ӗҫлетпӗр пуль-мӗн. Нумай ӗҫлетпӗр. Ҫак партисемех ӗҫлетпӗр. Пӗр-икӗ ҫын кӑна ылмашӑнчӗҫ. Ыттисем пурте ҫаксемех пӗлнӗ ӗҫ ӗнтӗ. Хамӑр пӗлетпӗр, хӗлле те ҫывӑх ҫинчех ӗҫлетпӗр, сутма хатӗрлетпӗр. Унта вӗртеретпӗр, тасататпӑр, сетка ҫине тултаратпӑр ӗнтӗ подвалта. Эпир тусанран та, сивӗрен те, йывӑртан та хӑрамастпӑр ӗнтӗ. Хуҫалӑхра ытларах аслисем ӗҫлеҫҫӗ. Кунсерен вӗсем вуншар тонна ытла тирпейлесе управ вырӑнне ӑсатаҫҫӗ. Ӑҫта аякка каймасӑр ялти хуҫалӑхрах укҫа ӗҫлесе илме май панине пӗлтереҫҫӗ хӗрарӑмсем. Ӗҫ аван пырать ӗнтӗ, йывӑрри ҫӑмӑл та мар та, йывӑр та мар ӗҫлетпӗр. Ҫевок сортировать тӑватпӑр, уйӑратпӑр виҫӗ сорт ҫине. Сӗре ун пекех мар, йывӑр мар, пурте ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Вӑрӑ суханӗ Патӑрьел районӗнче тарӑн тымар янӑ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ӑна кунта ҫемьесем те, фермерсем те, предприятисем те туса илеҫҫӗ. Хӗрлӗ ялав хуҫалӑхра, сӑмахран, вӑрӑ суханне ҫулсеренех 25 гектар лаптӑк ҫинче ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫуркунне питӗ шӑрӑх, нӳрӗ ҫитмерӗ, ҫавна пула севоксем те вӗсем кам шӑварман, вӗсен севокӗсем япӑхрах пулчӗ. Ну, эпир шӑварнӑ, ҫавӑнпа тухӑҫ 150 центнертан кая мар пулать пуль тесе шутлап эп. Начарах мар, лайӑх йӗркеллӗ пуҫтарса илсен унӑн тухӑҫӗ пур. Кашни культура тӗрӗс технологине кӑмӑллать. Ҫавӑнпа та ку ӗҫре вӑрттӑнлӑх ҫук. Йӑлтах вӑхӑтра ҫеҫ тумалла, палӑртать ял хуҫалӑх ертӳҫи. Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫитӗнтернӗ вӑрӑ сухан ҫуркунне Украина, Беларуҫ, Казахстан таранах ҫитет иккен. Анчах сутса тупӑш туса иличчен вӑл темиҫе алӑ витӗр тухать. Хӗлле те ун ҫинчен манма ҫук, пӑхсах тӑмалла, тирпейлемелле. Патӑрьел районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Вӗсем хӑвӑрт вӗҫсе ҫитсе чӑн малтан ҫапӑҫӑва кӗреҫҫӗ. Десантниксен йыхравӗ те ҫаплах янӑрать. Эпир мар-тӑк тата кам? Паян Чӑваш Енре те сывлӑш десант ҫарӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑкӑр ҫине нумай орден-медаль ҫакнӑ. Йӑм-хӗрлӗ чечексем тытнӑ арҫынсем. Вӗсен ҫемйисем Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче асӑну комплексӗнче утаҫҫӗ. Вӗсене ытти паттӑрсенчен уйӑраканни – кӑвак берет. Тӑван ҫӗршыва тӗрлӗ вӑхӑтра хӳтӗлесе пуҫне хунисене ҫулсеренех асӑнаҫҫӗ сывлӑшпа десант ҫарӗнче пулнисем. Хальхинче те хӗрӳ точкӑра ҫапӑҫӑва кӗнисене аса илчӗҫ. Вилӗмсӗр ҫулӑм патӗнче, Афганистанра тата Ҫурҫӗр Кавказра пуҫне хунисене асӑнса лартнӑ палӑксем патӗнче выртса юлнӑ гвоздикӑсем паттӑрсене республикӑра манманнине кӑтартать. Сӑмах май, республикӑра Совет Союзӗн Геройне, сывлӑшпа десант ҫарне пуҫарса яракана Василий Маргелов генерала халалласа палӑк уҫма палӑртаҫҫӗ. Вӑл Ҫӗнтерӳ паркӗнче е кадетсен корпусӗ патӗнче пулӗ. Кӑна ҫывӑх вӑхӑтра Уҫӑ хула порталта халӑх палӑртӗ. Хӑюллисем тусене парӑнтараҫҫӗ. Эльбрус илемлӗ те илӗртӳллӗ вырӑнта вырнаҫнӑскер пин-пин ҫӳлҫӳревҫӗне, пин-пин спортсмена илӗртет. Ӑна парӑнтарас ӗмӗтлисем те чылай. Анчах та 5642 метр ҫӳллӗшӗ хӑпарма кашниех хӑяймасть. Тӗп хуламӑрта пурӑнакан Михайловсем вара Эльбрус тӑррине ҫемйипех ҫитме пултарнӑ. Хӑйсем паттӑрла ӗҫне вӗсем пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене халалланӑ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Михайловсен ҫемйи кирек епле ӗҫе те туслӑн пурнӑҫлама хӑнӑхнӑ. Эльбрус тӑвне парӑнтарас тӗллеве те вӗсем пӗрле палӑртнӑ. Ту тӑррине ҫитме ӳт-пӳ тӗреклӗхӗ ҫеҫ мар, ҫирӗп кӑмӑл-туйӑм та кирлӗ, тет ҫемье пуҫлӑхӗ Марат Сергеевич. Ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ пулма вара ӑна ӗҫӗ те хистет. Марат Михайлов – полици полковникӗ, Чӑваш патшалӑх ҫул-йӗр инспекцийӗн ертӳҫин ҫумӗ пулса тӑрӑшать. Мӑшӑрӗ вара спортпа туслӑ. Максим ывӑлӗ прокуратура ӗҫченӗ. Шӑпах тепӗр ҫул Раҫҫей прокуратура ӗҫченӗсем 300, Чӑваш Ен прокуратуринче вӑй хуракансем 100 ҫулхи ҫавра ҫулӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак пулӑма халалланӑ та Максим Михайлов хӑйӗн паттӑрла утӑмне. Ту тӑррине ҫитме вара ҫӑмӑлах пулман, тет вӑл. Поддержка тоже немаловажный фактор, чтобы друг друга не бросали и там уходили как бы в своем темпе. Все друг друга ждали, поддерживали, и это тоже помогло морально, по крайней мере. Экспедици 10 куна яхӑн тӑсӑлнӑ. Ҫил-тӑман, юр капламӗсем те ҫул ҫӳревҫӗсене хӑратман. Палӑртнӑ кунччен вара хатӗрленме те чылай вӑхӑт кирлӗ. Михайловсен ҫемйи экспедицин ытти пайташӗсем пекех ятарлӑ хатӗрленӳ витӗр тухнӑ. Инструкторсем хӑйсене мӗнле тытмаллине, мӗне тимлӗх уйӑрмаллине ӑнлантарса параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне спортпа та куллен туслӑ пулмалла, палӑртаҫҫӗ ҫӳллӗ тӑва парӑнтаракансем. Кашни ҫыннӑн кӗлетки ту тӑрринчи сывлӑша тӗрлӗрен йышӑнать. Хӑш чухне сывлӑш пӳлӗнсе ларма та, пуҫ ҫаврӑнма, кӑмӑл пӑтранма пултарать. Апла пулин те ҫирӗп тӗллев, ҫирӗп утӑм тума хистет. Урара 3 килограмм ҫурӑ таякан ятарлӑ пушмак пулсан та. Паттӑр та хӑюллӑ ҫул ҫӳревҫӗсем, хӑйсен ӗҫне чунтан юратса пурнӑҫлакан хастарсем тӑрӑшнипе паянхи кун Эльбрус тӑвӗ тӑрринче йӗркелӗх хуралӗн тытӑмӗнчи тата 10 ҫӗнӗ ялав ялкӑшать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Шиверова, Сергей Емельянов. Хула практики ҫакӑн пек ятпа Шупашкарта патшалӑх тата муниципалитет ӗҫченӗсем валли вӗрентӳ программи иртрӗ. Икӗ эрнене яхӑн архитекторсемпе экспертсем хула аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ. Пӗр-пӗрин ӗҫ опычӗпе паллаштарчӗҫ. Хальхинче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн пуласлӑхне сӳтсе яврӗҫ. Тахҫанах мӑнаҫлӑн курӑнса ларакан театр ҫуртне 1985-мӗш ҫулта хута янӑ. Искусствӑри 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче пуҫланнӑ ҫӗнӗ модернизм стилӗпе тунӑ ӑна. Хӑй вӑхӑтӗнче куншӑн архитекторсем патшалӑх премине те илме тивӗҫнӗ. Кунта пуҫтарӑннӑ дизайнерсемпе архитекторсем, ӳнерҫӗсемпе хула активисчӗсем, усламҫӑсем, патшалӑх ӗҫченӗсемпе ытти специалист малтанах театрти пӳлӗмсенче экскурсире пулса курчӗҫ. Унтан театр ҫуртне реконструкцилес ыйтӑва ҫӗклерӗҫ. Раҫҫейре тата чикӗ леш енче ҫакнашкал ҫуртсене ҫӗнетнӗ тӗслӗхсене пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова программӑна хутшӑннӑ кашни ҫыннах тав турӗ. Пирӗн тӗллев оперӑпа балет театрне регионта пурӑнакансемпе ун хӑнисемшӗн Чӑваш Ен уйрӑм палли тӑвасси, терӗ вӑл. Малалла пурӑнма хавхалантаракан кухня. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ, Шупашкарта пурӑнакан Анна Савенко паян ҫимӗҫ пӗҫермелли, апатланмалли ҫӗнӗ вырӑнпа киленет. 30 ҫул юсав пулман вырӑнна Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти пайташӗсем пулӑшнипе ҫӗнетнӗ. Здравствуйте, здравствуйте, миленькая, здравствуйте. Здравствуйте, очень вам рада. 98 ҫулпа пыракан кинемей хӑнасене яланах хапӑл. Кӗнекере вуласа е телевизорпа курса техӗмлӗ те тутлӑ апат пӗҫерме юратаканскерӗн халӗ кӑмӑлӗ тата та ҫӗкленӳллӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей пайташӗ Размик Мамиканян пулӑшнипе Анна Савенко хваттерӗнче ҫӗнӗ кухня вырнаҫтарнӑ. Очень симпатично, очень беленько все, так нежненько. Ой, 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 товарищи дорогие. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче парти пайташӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ патӗнче хӑнара пулсан ҫапла шухӑшлаҫҫӗ. Икӗ уйӑхра ҫӗнӗ кухня хатӗр те. Паллах, ҫӗнӗ сентре, шкап вырнаҫтарассине пӗлсен Анна Ивановна хӗрӗ кунта тӳрех тӗп юсав ирттерме палӑртать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партипе хамӑртан аслисене, Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хутшӑннисене, хӑйӗн пурнӑҫӗпе паянхи ӑрӑва тӗслӗх кӑтартакансене пулӑшма пултарни питӗ лайӑх. Пирӗн, депутатсен, ватӑсене саккун ҫырса ҫеҫ мар, кил-тӗрӗшре те пулӑшма тӑрӑшмалла. Ҫӗнӗ тӗпелте ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ рецептсемпе ӗҫме-ҫиме хатӗрлес ӗмӗтпе пурӑнать халӗ Анна Ивановна. Тӗрӗс апатланмалла, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелле, сывлӑхшӑн яваплӑ пулмалла, тет кинемей. Яваплӑхӗ вара унӑн вӑрҫӑ ҫулӗсенченех упранса пырать. Анна Савенко вӑрттӑн ҫыхӑнупа тивӗҫтернӗ. Скандинави мелӗпе кунсерен сахалтан та 8000 утӑм туса килсен ҫӗнӗ кухньӑра пӗҫернӗ апат тата та тутлӑрах пулассине калать кинемей. Киле пырса кӗтӗм те хам мӗн курнине ӗненес те килмест. Нивушлӗ ҫакӑ манӑн кухня? Халь манӑн вилес те килмест, малалла пурӑнатӑп-ха. Чӗре хӑҫан тапма пӑрахассине никам та пӗлмест. Хӑш чухне вара пурнӑҫа ҫӑлса хӑварас тесен кашни ҫеккунт шутра. 55 ҫулти арҫын ҫӗрле икӗ сехетре хӑйне япӑх туйсан тӳрех васкавлӑ пулӑшу бригадине чӗнсе янӑ. Йывӑр туякан арҫынна ҫӑлса хӑварма ҫӑмӑлах пулман. Унӑн чӗри тапма чарӑнсан тухтӑрсем васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтернӗ. Анчах та лифтра тыткӑна лекнӗ. Пациента ҫӑлса хӑваракансемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Кунсерен республикӑри синкерлӗ лару-тӑру медицина центрне вун-вун шӑнкӑрав килет. Каҫхисене те кунта хӑнӑхса ҫитнӗ. Яланхи пекех тухтӑрсем вырӑна вӑхӑтра тата васкавлӑ ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Черетлӗ шӑнкӑравра 55 ҫулхи арҫын хӑйне сывлама йывӑр, чӗре хӗссе ыратать тесе пӗлтернӗ. Юн пусӑмӗ ӳссе кайнӑ тата сывлама та йывӑр пулнӑ пирки кӑкӑр айӗнче ыратма та пуҫланӑ. Пирӗн фельдшерсем ҫитсе килсессӗнех ҫак арҫыннӑн инфаркт пулма пултарас пирки те шухӑшласа илнӗ. Ҫавӑнпа та хӑйсемпе пӗрле пӗтӗм кирлӗ оборудованине илсе пациент патне ҫитнӗ. Пациента тӗрӗсленӗ вӑхӑтра электрокардиограмма тата юн пусӑмне виҫнӗ вӑхӑтра арҫыннӑн сывлӑхӗ татах япӑхланса кайнӑ. Вӑл сасартӑк тӑнне ҫухатса, сывлама пӑрахса чӗри те чарӑнса ларнӑ. Ку ӗнтӗ клиническая смерть. Ҫак каҫ васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн транспортӗнче Владислав Павлов ҫамрӑк тухтӑр-реаниматолог ӗҫленӗ. 20 минута яхӑн вӗсем аптраса ӳкнӗ арҫыннӑн пурнӑҫӗшӗн кӗрешнӗ. Кирлӗ ӗҫсене пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн сыватмӑша илсе ҫитернӗ. Анчах та лифт ӗҫлеме чарӑнса ларнипе пӗчӗк пӳлӗмӗн тыткӑнне лекнӗ. Апла пулин те тухтӑрсем яваплӑха туйса арҫын пурнӑҫӗшӗн кӗрешме пӑрахман. Лифт ӗҫченӗсем хӑтарсан арҫынна малалла кирлӗ пулӑшупа тивӗҫтернӗ. Пӗрремӗш хут чӗрепе чирленӗ 55 ҫулти арҫынна. пирӗн пата республикӑри сосудистый центра илсе килнӗ. Ӑна хӑвӑрт операционнӑйне янӑ, операци стентировани тунӑ. Халь вӑл хӑйне лайӑх туять, ку эрнере ӑна киле яратпӑр. Паянхи кун пациент чӗри тикӗссӗн тапать. Тухтӑрсем кӑлтӑклӑ лару-тӑрура та ҫирӗплӗхе ҫухатмасӑр пациента иккӗмӗш пурнӑҫ парнелени хӑшӗ-пӗришӗн асамлӑ пулӑм, тухтӑрсемшӗн вара кулленхи ӗҫ тата пурнӑҫри тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Инесса Потапова, Георгий Кривошеин. Ҫӑмӑл атлетикӑра тупӑшакан Кристина Ксения республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев спортсменсене паракан стипендине илме тивӗҫнӗ. Уйӑхсерен 14 000 тенкӗ илме пуҫлаҫҫӗ. Хӗрсем ку укҫапа мӗн тума палӑртнине пирӗн корреспондент тӗпчерӗ. Кристинӑпа Ксения Раҫҫей шайӗнче иртнӗ ӑмӑртусем хыҫҫӑн канаҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра вӗсем сӳрӗк кӑмӑл-туйӑма сирме тӗрлӗ ӳкерчӗк сӑрлаҫҫӗ. Пикесем лӗпӗшсене питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Тавра курӑма пуянлатма кӗнекене алӑран вӗҫертмеҫҫӗ. Пӗр кун та тренировкӑна сиктермеҫҫӗ. Спорт тӗнчипе вӗсене ашшӗ паллаштарнӑ 5-мӗш класра чухне. Ҫирӗп пулмалла, ҫӗнтерӳ ҫулӗ питӗ тумхахлӑ тесе вӗрентнӗ. Сӑмах май, Ксения пӗр сехет маларах ҫуралнӑ. Пирӗн кумир Таня Архипова, вӑл пӗчӗкренех чупать, ходит. Умӗрти кӗнекере те ҫырнӑччӗ вӑл улттӑмӗш класра чупма пуҫланӑ тесе. Михаил Кузнецов сумлӑ тренер. Вӑрмар йӗкӗрешӗсене малтанласа чӑнах та уйӑраймастӑмччӗ тет. Хӑйсен ӳсӗмӗпе ытти спортсменпа танлаштарсан вӗсенчен самай ирттереҫҫӗ. Олимпиада чемпионӗсем пулас ӗмӗт пысӑк тет вӑл хӗрсем ҫинчен. Халь вӗсене курсассӑнах, мӗнле чупнине пӑхсассӑн та сразу тӳлесе пӗлепӗн те. Вӗсем характерӗ те вӗсен хӑйсем май. Лайӑх хӗрачасем, ялта ҫитӗнсе ӳснӗ, питӗ йӑваш, ҫавӑн майпен те вӗсемпе ӗҫлемешкӗн мана питӗ ҫӑмӑл. Вӗсем вӗренме те лайӑх вӗренеҫҫӗ институтра, училище Олимпийского резервра та. Хӗрсем республика Пуҫлӑхӗ пултарулӑхри спортри пуҫарусемшӗн тата Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине кӗме пултарнӑ спортсменсене паракан стипендие тивӗҫнӗ. Ку вӗсемшӗн кӗтменлӗх пулнине пытармаҫҫӗ пикесем. Эпӗ ку стипендине пухса пырасшӑн, пока шухӑшсем ҫук-ха ман нимле те. Пухса пыратӑп. Эпӗ хам шӑлсене юстаратӑп. Стипенди пани вӑл питӗ лайӑх. Вӑл ҫамрӑксем спортпа малалла та аталанма пулӑшаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Финишра хӑшӗ-тӗр мала тухас пулсан теприне ирттерме пултарать-и тесе те ыйтрӑмӑр. Финишра эпир пӗрле пулсассӑн та парӑнмастпӑр пӗр-пӗрне. Пӗтӗмпе республикӑра 173 спортсмена стипенди пама йышӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин. Паян Токиоран ырӑ хыпар ҫитрӗ. Пирӗн ентеш Анжелика Сидорова Япони тӗп хулинче иртекен Олимп вӑййисенче ӑмӑртма пуҫларӗ. Вӑл квалификацире пӗрремӗш хут сиксех 4 метр та 55 сантиметр ҫӳллӗшне парӑнтарчӗ. Финала лекнӗ. Тӳресем ҫапла пӗлтерчӗҫ. Тӗп ӑмӑрту вара ҫурла уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче иртет. Шупашкарти Олимп стадионра ҫӑмӑл атлетика енӗпе ҫамрӑксен пиллӗкмӗш ҫуллахи спартакиадин финалӗ иртрӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртӑва 45 регионти пилӗкҫӗре яхӑн спортсмен хутшӑнчӗ. Ҫулсеренех пин-пин спортсмена пухакан спартакиадӑна «Спорт пурнӑҫ йӗрки» федераци проекчӗпе тата «Демография» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ирттереҫҫӗ. Хальхинче унта 20 ҫула ҫитмен ҫамрӑксем хутшӑнчӗҫ. Виҫӗ кун вӗсем ҫуран чупса, хӑвӑрт утса, ҫӳллӗшне тӑршшӗне сиксе, йӗтре тӗртсе вӑй виҫрӗҫ. Медальсен 40 пуххине ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртрӗҫ вӗсем. Чӑваш Ен чысне тупӑшура 20 ҫӑмӑл атлет хӳтӗлерӗ. Кӑтартусем япӑх мар. Виктория Максимова 200 метр чупса ылтӑн медале тивӗҫрӗ. 100 метр дистанцире вӑл пьедесталӑн иккӗмӗш картлашки ҫине хӑпарчӗ. Ӑмӑрту кунӗ ахаль чухнехинчен нимпе те уйрӑлса тӑмасть Шупашкарти электромеханика заводӗнче тӑрӑшакансемшӗн. Кӗске вӑхӑтра ултӑ подстанци пуҫтармалла пулин те ку ӑстасене ӗҫ калӑпӑшӗ хӑратмасть. Вӗсем икӗ бригадӑна вуникшерӗн пайланса хӗрӳ ӗҫе пикенчӗҫ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех ман ӗҫтешсем каласа кӑтартӗҫ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Юлашки вӑхӑтра ӗҫ профессийӗсен сумӗ ӳссе пыни савӑнтарать. Экономист, юрист пӗлӗвне илекенсем нумайрахчӗ эпӗ вӗреннӗ вӑхӑтра. Халӗ вара пирӗн профессире те улшӑнусем чылай. Ҫамрӑксемпе тачӑ ҫыхӑнса вӑй хуратпӑр. Паллах, йывӑр та яваплӑ ӗҫе тӳрех пур енлӗн тӗрӗс-тӗкел пысӑк хӑвӑртлӑхпа пурнӑҫлама ҫук. Чӑн малтан схемӑсене вулама вӗренмелле. Кашни вак пай мӗн тума кирлине, вӗсемпе мӗн тумаллине тӗп-тӗрӗс пӗлмелле. Ҫавӑнпа ӑстасем кашни ҫӗрте кирлӗ, тет Георгий Платонов, ӑмӑртуҫӑсене тӗрӗслекен, хаклакан тӳре. Ӑслӑ-тӑнлӑ электромонтажниксем ҫителӗксӗррине туятпӑр, потому что мӗншӗн тесен ӗҫлемелле чухне питӗ йывӑр ӗҫ пирӗн. Ӑна-кӑна пӗлмен ҫынна кӗтсе яма ҫуккӑ. Ҫапах та все равно вот ЧМКран пирӗн практика проходит тӑваҫ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансене конкурс хӑнӑхтарӑвӗсем пачах та хӑратмаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсенчен кашниех тӗплӗ хатӗрленнӗ. Ку пек подстанци упрощенный вариант халь пырать пирӗн. Ҫавӑнпа пирӗн икӗ цель пур. Ҫак подстанцине хӑш вӑхӑтпа пуҫтарассине пӗлме, чтобы этот нормировать туса кайран это планировать тума май пултӑр тесе. Унтан сложныйрах подстанцисене где-то пӗр эрне пуҫтараҫҫӗ. Унта схемӑсем те йывӑртарах, монтаж та. Кӗсене пайласа хуратпӑр икӗ модуль валли, сразу виҫӗ модуль валли. Кембрикӗсене кашнийӗшне хӑйне кайран ҫӑмӑлтарах пултӑр ӗҫлеме. Ӑмӑртуҫӑсемшӗн ку кулленхи ӗҫ. Ҫавӑнпа вӗсен сӑнӗсем йӑл кулӑпа ҫиҫеҫҫӗ. Ирина Степанова 10 ҫул ӗнтӗ юратнӑ профессире тӑрӑшать. Эп халь хамӑрӑн ҫак подстанци валли проводасем хатӗрлетӗп. Счетчикран переходник ҫине каякан проводсем. Йывӑр мар тесе шутлатӑп. Хӑнӑхсассӑн ӗҫлеме питӗ аван. Ку подстанцисене Ҫӗпӗре яма палӑртнӑ, ҫавӑнпа саккаса вӑхӑтра пурнӑҫламалла. Ҫакӑ пысӑк подстанцисене вӑхӑтра ямалла, ӑна качественно тумалла. Хуласене ӗнтӗ свет параҫҫӗ, нефтяниксем патне нумайрах каяҫҫӗ пирӗн нефть кӑларнӑ ҫӗре. Ӗҫ нумайрах пулсассӑн ӗҫе килес килет. И ҫавӑнпа пӗрлех ӗнтӗ вӑл пирӗн ӗҫ пулсассӑн пирӗн подстанцисем кирлине пӗлтереҫҫӗ. Шупашкарти электромеханика завочӗ йӗркеленнӗренпе 20 ҫул ҫитрӗ. Ӑста кадрсем ӳстересси, предприятире тӑрӑшса ӗҫлекенсене хавхалантарасси, вӗсене пӗр чӗлхе тупма пулӑшасси кунта тӗпре. Ӑмӑртура вара туслӑх ҫӗнтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Сергей Емельянов.